Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Lomaa Sou da'3 zaang, yiem 21 yiemc mingh taux 31 yiemc. Lomaa Sou da'3 zaang, yiem 21 yiemc mingh taux 31 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux ninh horpc hnyouv daaih, se maiv zeiz kaux leiz-latc, mv baac leiz-latc caux douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv naaiv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix, weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en, longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux, biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz, mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo dorh haaix nyungc daaih bungx waac-maux? Maiv maaih haaix nyungc. Weic haaix diuc maiv maaih? Weic zuqc mbuo ei jienv leiz-latc zoux fai? Maiv zeiz. Se weic zuqc mbuo sienx hnangv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se weic mbuo sienx kaux Yesu, maiv zeiz weic ei leiz-latc zoux. Tin-Hungh kungx zoux Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh fai? Ninh maiv zeiz zoux Janx nyei Tin-Hungh? Zoux nyei lorqc. Ninh yaac zoux Janx nyei Tin-Hungh. Kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh oix bun liemh Yiutai Mienh, liemh Janx caux ninh horpc hnyouv. Yietc zungv duqv caux ninh horpc se weic ninh mbuo sienx kaux Yesu. Wuov nyungc, mbuo sienx Yesu ziouc bun leiz-latc ndortv fai? Maiv zeiz. Daaux nzuonx, mbuo zoux bun leiz-latc gauh wuonv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih yiem Lomaa Sou da'3 zaang 21 mingh taux 31 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou biux mengh yietc nyungc zien nyei bun mbuo hiuv duqv, se mbuo baamh mienh mouz laanh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Liuz mbuo baamh mienh yaac maiv maaih haaix dauh kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh nyei za'eix, fai kaux zoux nyei kuv sic, fai ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ceix en bun mbuo, bun mbuo yietc diuc jauv haih duqv caux ninh horpc hnyouv, se ceix Ziouv Yesu Giduc bun mbuo. Liuz mbuo baamh mienh oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc ziouc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv maiv zeiz ceix bun kuv mienh, mv baac ceix bun dongh sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv sienx, naaiv nyungc hnamv, naaiv nyungc en, mbuo haiz maiv longc jienv. Mv baac se gorngv mbuo sienx, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en se yietc nyungc domh zingh nyeic bun taux mbuo. Naaiv nyungc hnamv, naaiv nyungc en se bun taux yietc zungv lungh ndiev maanc mienh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se maanc mienh nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo yietc dauh mienh nyei maengc, mbuo zipv Ziouv, mbuo sienx kaux Ziouv, mbuo nyei maengc ziouc duqv goiv yienc. Wuov zanc mbuo ziouc maiv ziangh daaih maaih ceng-hlo nyei hnyouv bun mienh zieqv duqv gorngv, Yie se dongh haaix dauh. Daaux nzuonx, oix longc mbuo nyei maengc, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei maengc, ziux Tin-Hungh nyei njang, bun mienh mangc duqv buatc Tin-Hungh jiex mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh mbuo yaac oix mbuo nyei maengc duqv hnangv naaic. Se gorngv yietc dauh mienh nyei maengc oix duqv hnangv naaic, ndaangc jiex oix zuqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv ndaangc. Weic naaiv, ih hnoi bangc kaux naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, jiex Ziouv Yesu, baamh mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, se mouz laanh mienh baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ziouv nyei waac yiem 23 yiemc mengh mengh nyei gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Yiem naaiv seix zaangc mbuo baamh mienh funx, maaih kuv mienh, maaih mienh longx mienh, maaih mienh guai mienh, maaih mienh hngongx mienh, maaih hnyouv longx nyei mienh, maaih hnyouv doqc nyei mienh, maaih butv-zoih mienh, maaih mienh jomc mienh. Weic naaiv mbuo baamh mienh ei mbuo nyei za'eix, mbuo cingx daaih ganh nziang ganh funx, mienh maaih ziex dangv ziex yiemc nyei. Liuz se gorngv mbuo koi yietc norm poux, mbuo yaac oix lorz mienh benx maaih cong-mengh nyei, maaih za'eix nyei, maaih banh zeic nyei mienh bieqc daaih tengx mbuo zoux gong. Liuz maiv gunv aqc ndongc haaix, mbuo yaac haih lorz duqv deix mienh gaux dongh mbuo oix dingc daaih ninh mbuo qiemx zuqc maaih nyei, se dongh maaih cong-mengh, maaih banh zeic, maaih za'eix nyei, ndongc haaix mbuo zungv haih lorz duqv. Liuz yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, se gorngv mbuo oix lorz yietc laanh mienh daaih maaih baengh fim, maaih cing-nzengc, maaih gaux Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zuqc Ziouv Tin-Hungh nqemh nor, za'gengh maiv maaih. Maiv gunv lorz yiem haaix fingx, lorz yiem haaix doic, lorz yiem haaix nzangc mienh yaac baac, maiv maaih haaix dauh haih kaux ganh zoux nyei sic haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc mangc bieqc mbuo ganh, yaac mangc buatc yietc nyungc zien nyei yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc mbuo baamh mienh, se maiv maaih haaix dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc yietc zungv benx zuiz-mienh nzengc, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go, maiv maaih gaux Tin-Hungh nyei njang-laangc, haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, haih pui duqv yiem wuov tin-dorngh, yietc dauh yaac maiv maaih. Maiv gunv Yiutai Mienh, dongh Ziouv ginv daaih nyei baeqc fingx, ninh mbuo yaac maiv haih kaux ganh fai kaux Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei leiz-latc, liuz kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei cong-mengh, zoux ei leiz-latc, zaangv wuonv leiz-latc, liuz haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv haih. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Weic zuqc maiv gunv mbuo yiem haaix fingx mienh, haaix fingx Janx, yiem haaix nzangc mienh, haaix dangv mienh yaac baac, mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz zoux bun mbuo ndortv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Zuiz zoux bun mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo maiv sienx Ziouv Tin-Hungh, doix-dekc Ziouv Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maiv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, laaic gorngv nyungc-nyungc mbuo ganh zoux duqv, mbuo maaih qaqv, mbuo maaih za'eix, mbuo maaih banh zeic, mbuo butv zoih. Zuiz zoux bun mbuo haih nduov mbuo ganh, nziex gorngv mbuo kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo maaih nyei zinh nyaanh haih dorh mbuo mingh duqv taux yiem njien-youh nyei dorngx. Liuz yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac benx dang benx gingx ziux jienv bun mbuo buatc taux mbuo baamh mienh maiv haih njoux duqv ganh. Mbuo baamh mienh mbuo maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, se gorngv mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo zanc-zanc caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc jienv yiem. Setv mueiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei jauv, se zuqc yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei zuqc siouc kouv, weic zuqc mbuo se benx yietc dauh domh zuiz-mienh. Hnangv naaic, hiuv duqv gorngv mbuo ganh se benx domh zuiz-mienh, se yietc diuh longc jienv nyei bun mbuo haih zatv mbuo njiec mbuo zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo baamh mienh, maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx, haaix dauh mbuo yaac oix duqv yiem njien-youh nyei dorngx. Haaix dauh yaac oix duqv yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo oix duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo maiv maaih haaix dauh haih kaux ganh mingh duqv taux naaic. Yietc zungv oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, se jiex Ziouv Yesu Giduc, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux. Hnangv naaic, se gorngv naaic taux mbuo baamh mienh, yiem naaiv seix zaangc mbuo haaix nyungc gauh qiemx zuqc jiex? Se mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en. Da'nyeic nyungc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv. Baamh mienh duqv njoux se jiex Ziouv Yesu Giduc. Ziouv nyei waac yiem 24, 25 yiemc gorngv, Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en, longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh jiu Yesu Giduc zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux, biux mengh ninh se baengh fim nyei. Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo duqv njoux naaiv se maiv zeiz yiem mbuo baamh mienh zoux nyei sic, se yiem Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong. Gorngv taux njoux en, naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en baeqc baeqc ceix bun mbuo baamh mienh. Yietc norm domh zingh nyeic hlo haic bun taux mbuo baamh mienh, maiv haih dingc jaax duqv. Naaiv nyungc zingh nyeic bun taux mbuo baamh mienh se maiv zeiz mbuo baamh mienh puix duqv zipv, yaac maiv zeiz mbuo baamh mienh zoux nyei kuv sic bietv duqv daaih. Naaiv se Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun nyei domh en. Se Ziouv Yesu yiem tin-dorngh laengz zatv ninh ganh njiec daaih cuotv seix benx mbuo baamh mienh, laengz siouc nyaiv, siouc mun, laengz ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, tengx mbuo jauv sung zaeqv, zuoqc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Weic zuqc mbuo baamz nyei zuiz, zuiz nyei gong-zinh se jaaix haic, maiv maaih haaix nyungc haih jauv duqv, maiv maaih haaix nyungc haih zuoqc duqv cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv. Weic naaiv Ziouv daaih taux liouc ninh nyei nziaamv tengx mbuo jauv sung zuiz nyei zaeqv bun Saadaan, caangv mbuo cuotv, ken mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Liuz Saadaan ziouc maiv maaih dorngx daaih winx Ziouv, maiv maaih dorngx daaih gox Ziouv, weic zuqc zuiz nyei zaeqv Ziouv Yesu jauv sung mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx gaamv gorngv, mbuo duqv njoux se jiex Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu Giduc, mbuo baamh mienh doic jiex doic maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv ziangx naaiv kang gong. Mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv bun Ziouv Yesu njiec daaih tengx mbuo zoux ziangx naaiv kang gong, tengx mbuo jauv sung zaeqv mi'aqv. Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen, cuotv seix tengx mbuo zoux sung naaiv kang gong, liuz Ziouv aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Naaiv kang zien nyei sic leih mbuo naaiv 2000 lengh hnyangx. Dongh Ziouv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc, Ziouv gorngv Ziouv aengx daaih zipv mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Ziouv aengx daaih zipv mbuo dongh Ziouv tengx mbuo jauv sung zaeqv nyei mienh. Hnangv naaic, tov mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo, ih zanc mbuo corc aengx qiemx zuiz nyei zaeqv nyei fai? Se gorngv mbuo corc aengx qiemx zuiz nyei zaeqv nor, wuov dauh mienh nyei maengc maiv gaengh zien-zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv zien sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, zuiz nyei zaeqv Ziouv tengx mbuo jauv sung, naanc zingh youh nzauh nyei yietc zungv Ziouv gorngv Ziouv oix tengx mbuo ndaam mingh. Ziouv oix ceix zien baengh orn, dongh naaiv baamh gen maiv haih bun nyei baengh orn bun mbuo yiem, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc mbungh mbienv nyei lungh ndiev haih maaih Ziouv nyei zien baengh orn, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim zuov jienv taux Ziouv aengx daaih zipv mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo duqv njoux se mbuo jiex Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong. Maiv zeiz kaux mbuo ganh zoux nyei gong, maiv zeiz kaux mbuo ganh maaih nyei cong-mengh, maaih nyei banh zeic, maaih nyei qaqv, maaih nyei zinh nyaanh. Hnangv naaic, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, zipv Tin-Hungh nyei njoux en daaih, mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv fai? Maiv zeiz. Mbuo oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc benx siang-zeix daaih nyei mienh, yietc hnoi zuangv Giduc camv jienv mingh, laamx gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec mingh, maaih nyiemc faix, maaih zatv ganh njiec, maaih guangc nqoi zuiz bun gorx-youz, maaih guaax hnyouv taux gorx-youz, laanh orn laanh nyei sienx fim, maaih guaax hnyouv taux dongh maiv gaengh hiuv taux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh cuotv mingh zunh kuv fienx. Mienh muoz aac, mbuo nyei gong nzangc-nzangc zoux maiv hingh. Weic naaiv maiv dungx zuov, maiv dungx ngaih, gaanv gaanv nyei cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. Taux Ziouv daaih nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh benx yietc dauh kuv naamh nyouz, benx yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, zingh nyeic nzorngh nzorngh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie nyei gorx-youz aac, meih mingh haaix? Mingh duqv lauh haic, hnyouv maaih hnyouv nzauh, benx dorng jauv-mienh caux wuov laangz hngongx, maaih lamh kaux dorngx wuom-mueic liouh cuonx. Gorx-youz aac, meih mingh haaix ndau? Meih nyei you nzauh, Ziouv haih tengx jaiv nzengc, gan yiem meih hnyouv daaih lorz Njoux Ziouv. Ninh nyei njoux en mbenc ziangx bun meih. Yie haiz Ziouv nyei qiex jienv yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yienc meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, jienv buoz, zuov jienv meih nzuonx. Hiuv nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Meih nyei hnyouv haih duqv ndongc naaiv nzauh, oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, dongh njoux mbuo yaac zoux mbuo nyei Ziouv, fungx meih nyei maengc zoux Ziouv nyei gong. Yie haiz Ziouv nyei qiex heuc jienv yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yiem meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh sung jienv buoz zuov jienv meih nzuonx. Heuc nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuc nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex da'faam ginc. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se jiex sienx fim. Ziouv nyei waac yiem 28 yiemc hnangv naaiv gorngv, Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se weic mbuo sienx kaux Yesu, maiv zeiz weic ei leiz-latc zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo duqv njoux fai mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv se maiv zeiz kaux mbuo zoux nyei sic, yaac maiv zeiz kaux dongh wuov Ziouv bun daaih nyei leiz-latc mbuo oix zuqc hnangv naaiv hnangv wuov nor zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ei duqv nzengc leiz-latc nor, mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv, mbuo maaih fih ndorqc nyei hnyouv. Dongh haaix zanc mbuo ei duqv, mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz zoux maiv duqv, ei maiv duqv, mbuo ziouc mangc piex, mangc faix mbuo nyei gorx-youz. Hnangv naaic, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo benx maiv dunh yunh nyei mienh. Weic naaiv, mbuo duqv njoux fai mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zeiz yiem mbuo gan leiz-latc, maiv zeiz yiem mbuo zoux nyei kuv sic, fiou nyei gong-daqv. Daaux nzuonx se yiem mbuo nyei sienx fim, sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Ziouv nyei waac yiem 27 wuov yiemc aengx gorngv gauh mengh gauh ndorqc bun taux mbuo. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic, mbuo dorh haaix nyungc haih daaih bungx waac-maux? Maiv maaih haaix nyungc. Weic haaix diuc maiv maaih? Weic zuqc mbuo ei jienv leiz-latc zoux fai? Maiv zeiz. Se weic zuqc mbuo sienx hnangv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se weic mbuo sienx kaux Yesu, maiv zeiz weic ei leiz-latc zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo zoux ei leiz-latc duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv naaic ga'nyiec ganh fingx Janx ni, maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc bun taux ninh mbuo ni, ninh mbuo maiv haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv aqv fai? Weic naaiv mbuo baamh mienh maiv haih kaux zoux ei jienv nzengc leiz-latc liuz duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic kungx kaux sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, dongh Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh, yaac dongh fingx-fingx Janx nyei Tin-Hungh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 30 yiemc gorngv nor, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh oix bun liemh Yiutai Mienh, liemh Janx caux ninh horpc hnyouv. Yietc zungv duqv caux ninh horpc hnyouv se weic ninh mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv yietc nyungc orn duqv taux mbuo, mbuo benx Janx wuov fingx mienh. Se gorngv ei leiz-latc mbuo cingx daaih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv nor, maiv maaih mbuo nyei buonc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se baengh fim, maiv zeiz zoux ei leiz-latc duqv caux ninh horpc hnyouv, maiv zeiz zoux ei leiz-latc duqv njoux. Mv baac duqv njoux fai duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv se weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei baengh fim, Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Weic zuqc maiv gunv Yiutai Mienh fai mbuo Janx, yietc zungv benx zuiz-mienh hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv corngh hnamv nyei hoc dauh. Hnangv naaic, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix fingx gaamv bung waac-maux gorngv, Yie benx kuv mienh. Yie kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh zoux nyei kuv sic haih duqv njoux, haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Daaux nzuonx, oix duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, se oix zuqc buatc taux ganh se zuiz-mienh. Laengz sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, zipv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac sienx kaux ninh, mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.